Spontaansus on alati hea idee alus, mis tõttu ma 2 nädalat tagasi tegin valmis kavandi. Kontuurjoon on alati kõige alus, tuleb teha võimalikult vaba käega. Ja nüüd jätkab Kaspar, teise poole valmis. Kasparil on sirgem käsi kui mul. Kai, meri, surfi lauad. Tänne sinna, kus kõige rohkem päike. Ruumi. Päike! Ja tuleb sõike kalli profiiline süüte nüüd. Ja kui vähed appi, siis ma olen midagi, saan öelda, et ma olen midagi teinud. Palun silmad kinni, palun vauefektsi ja plaadi peale. Pintsel teist pidi kätte. Mina teen 8-bitise Super Mario. Paneme selle 2 pokku peale seisma. Naasti on meie maja kõige ägedam illustraator. Hmm.